Ушуну пайгамбарыбыз айткан: "Min qalbihi dakhalal janna." Kim чын жүрөктөн айтса, бейишке сөз кирет деген. Бейишке сөз кирет. Азан айтылганда азанчы Аллаху акбар дегенде, силер дагы биякта угуп аткан кишилер Аллаху акбар деп турушуңар керек. Көбүн карайбыз жамааттачы айтпайт да, жөн угуп тура берет. Укканга сооп берилет, айтканга өзүнчө сооп берилет. Ошо? Айткан өзүнчө сүннөт, азан айткан өзүнчө сүннөт. Үчүн бул айтып атканда пайгамбарыбыз айткан экен. Ачан Аллаху акбар дегенде кээ бир риwayatта силер дагы Аллаху акбар дегиле деген. Мына жерде десе, кийин ашхаду ан ла илаха иллаллах дегенде ашхаду ан ла илаха иллаллах деп айтышыбыз керек. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах дегенде не дешибиз керек? Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах дешибиз керек. Кийин хайя ала сала дегенде ла хаула ва ла куввата илля биллах. Не деп айтабыз? Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Качан? Хайя ала салада. Хайя ала фалах деп булда эки жолу айтат да. Эки жолу хайя ала сала дейт, эки жолу хайя ала фалах деп. Ошондо дагы айтабыз не дейбиз? La havla ve la kuvvete illa billah deymiz. Andan keyin Allahu akbar deydi. Biz dağı Allahu akbar deymiz. Anın eng akırkısında la ilahe illallah deb aytat. Biz dağı la ilahe illallah deymiz. Uşunu Peygamberimiz aytkan: "Min qalbihi dakhalal janna." Kim çın жүрөктөн aytsa, beyişke söz kiret degan. Beyişke söz kiret. Егерде багымдаттын азанында as-salatu khayrun minan nawm degan söz var. Shunday bormi? Bag'amdat azon o'qidingizmi? O'qiysizmi? Bag'amdat azonda as-salatu khayrun minan nawm, namaz uyqudan yaxshi degan söz var. Shuni ikki jol aytadi. Sizda qaytalab qo'yingiz. As-salatu khayrun minan nawm. Ustoz aytadilar, sadaqta va bararta deb qo'ying. Chin aytding, savob olding. Yaxshilik qilding debchi. Chin aytdi, yaxshilik qilding. O'yg'otib qo'ydi-da azon aytib. Yaxshilik qildi, yaxshilik qilgan yo'q.